Ssalamu ɛlikum, xir fell-awen. Dagi ad nettwali abrid i yettawin seg Uɣrib ar Uẓeffun, la route nationale 73. Ttay d achantier. Aql-aɣ avril 2023, yebrir 2023. Tigi d les vidéos ara yeqqimen i ttarix, ad d-iskanen amek i yella ubrid di lweqt-agi. Xaṭer asma yuɣal dagi ad ibeddel, ad isellek, c'est un autre décor diɣen. Atay dagi d la piste. Mazal lxedma ur tfuk ara. Dɣa di lkifan mazal timacinin a xeddment, ad sseɣlayent akal, ad ttqeɛɛident, ad ttekksen icerfan. Attay lḥala n ubrid amek tella. Atna d akk iremmuɛen n wakal, d iremmuɛen n ṛṛmel. Ad tafeg uɣebbar. Abrid-agi, yeɛni xilla i ssenqsen n ṭurnat, les virages. Ddurat-nni akk timeqqranin. Yuɣal tura yesɛa tamuɣli mbaɛid, ad twaliḍ win d-itteddun. La visibilité, win isenharen ad iwali, ad inqes risque, xaṭer zik llan wid ittdublin, tikwal ad tebɛen akka la circulation tmeqqer, surtout deg unebdu. Ad d-nini ilmeẓyen, win ixaqen, ttdublin tikwal, iṭerrunt-d akkagi twaɣiyin. Ncallah akkagi ad yuɣal d abrid n laman, d abrid iserrḥen i wimi ara ttumlen, ama d imezdaɣ n dagi, ama d inebgawen i d-ittasen deg unebdu, les touristes. Imi am akken neẓra, cehrayen ar tlata-nni unebdu, iqbu-d umsebrid ar dagi, i d-ittasen i kul tamnaḍt. Ttasen-d i usteɛfu, mi d-ffɣen igerdan lkunji, d ixeddamen. Syagi akessar, iṭurna-agi iḍebbalen dagi nnig taddart Isumaten, ar dagi d-ssawḍen dɣa s lgudru. Ata yuɣal iqeɛɛed, lxedma lɛali. Ussan-agi ɛeddan, yeɛni, nṭerren cwiya imesberdan imi yeqwa uɣebbar. Tura am dagi, dayen, ata yexdem. Ikkes uɣebbar, ikkes ssukus-nni. Mazal kan cwiya les finitions akk, allar yufi iberdan. Atay dɣa dagi d anekcum ar taddart Isumaten. Zik amkan-agi d amkan iḍeyqen. Nṭerren ṣḥab taddart-agi, tura ad sɛun littaɛ. Ad kecmen ar taddart-nsen, wa d-ffɣen, u diɣen transport ma ad d-yeḥbes, ad yaf amek ara d-yeḥbes. D abrid ay iselken uqbel lkunji ameqqran unebdu. Imi deg wasmi bdan, ad d-nini, ur ḥbisen ara, l'entreprise texdem, ixeddamen xedmen, ttawil yella, timacinin d wayen akk i ilaqen. Tna d lkifan-agi mzin-ten, smalen-ten i wakken ad ṭṭfen iman-nsen. Akka i d-nettwali abrid diɣen, ad nwali imekwan-agi icebḥen i ɣ-d-yettqabalen akk sarina n wadda, imi d tiwwura i d-ifetḥen, d ṭṭiqan i d-ifetḥen, nettwali lebḥer akessar. Dagi diɣen ṣṣifa icebḥen umadaɣ, yeɛni ula d abrid imerreḥ. Amdan ay iɛeddin syagi ad iɛeddi d abrid u yernu ad s-ittummel i tmuɣliwin-agi icebḥen lǧih u lǧih n ubrid, imi llan imudaɣ, llan idurar icebḥen, wakessar d lebḥer. Aql-aɣ di tefsut, azzu yeǧǧuǧeg. Fsawen-inna nettwali rriḥan d ubucic. Aql-aɣ yid-wen seg ubrid yettṣubbun ar Uẓeffun. Ass-agi n lexmis, ass-agi n ssuq, ass-agi d tiswiqt n lɛid, d ass lɛid tamecṭuḥt. Ass-agi aql-aɣ 29 di Remḍan, iḍ-agi dɣa d iḍ n ccek. Ahat azekka neɣ slazekka, ncallah, i d lɛid. Ass-agi d lexmis dagi deg Uẓeffun. D ssuq. D ssuq n lexmis deg Uẓeffun. Atan dagi ɛla ḥal ad d-naweḍ ar ubrid ameqqran n cceṭ n lebḥer, la route nationale 24. Ata Uẓeffun ad d-ittban akkin mebɛid. Dagi tura attan teplakt ɣef yeffus, Aẓeffun Bǧaya, ɣef zelmeḍ Delles d Tigzirt. Atan ubrid, la route nationale 24, d ikessar-agi. Ad wen-d-nini ar timlilit-nni, ncallah, fi laman.